He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. ʻO kekahi mea ʻano hoihoi ma koʻu hoʻopuka ʻana, noʻonoʻo ana wau i ka, um, no ka mea, ke kolu o kēia kona makahiki, um, kona wā e noi kula, komo kulanui ai. Yeah. A laila, heluhelu ana wau, lohe hape ana wau i kāna pono e kākau i kēlā ʻano pepa hoʻolauna. A ʻo ka, kekahi o nā lālani mua o kāna leka hoʻolauna, um, ma ka Pelekānia naʻe, ʻōlelo ana ʻo ia, um, he kipi wau, a ʻo ka, kaʻu um, mea kaua e hoʻohana ai, ʻo ia koʻu ʻōlelo ʻana i kaʻu ʻōlelo. A ua manaʻo wau, oh, ʻano ʻapo ʻo ia. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo kēlā he mea maʻamau, akā, ʻōlelo ʻo ia ma kēia mea no ke kulanui, um, koho wau e hoʻomana i kaʻu ʻōlelo, a pēlā wau e kipi ai i nā mea a puni um, koʻu nohona. Waipunalau ke aloha. Mahalo ka hoʻolohe a nānā ʻana mai paha i kēia hualono nei a ka ʻAha Pūnana Leo, ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia ʻo Kahoʻokahi Kanuha a he hualono kēia e hoʻolaha ana i nā moʻolelo o nā kānaka a me nā ʻohana i hānai a e hānai nei paha i kā lākou poʻe keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A e hoʻoulu a e hoʻolana ʻia aʻe ka manaʻo o ka mea hoʻolohe e hoʻoikaika, e hoʻōla i ka ʻōlelo makuahine o ka lāhui Hawaiʻi. A ʻo ka ka hoa kūkā o kēia pukana, ʻo ia hoʻi ʻo Pele Harman. A aloha nui kāua. Aloha. ʻAe. A ʻo Pele, he, he limahana ma mua ma ka Pūnana Leo, a ma ke, ma ka keʻena ku, a ma ke keʻena kula kamaliʻi. A he kumu ʻo ia ma ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu. A ua piha he 21 makahiki ma laila. A he kumu hula ʻo ia, a ʻo Kāna hālau, ʻo ia hoʻi ʻo Hālau i ka Leo Ola o nā Mamo. Hālau i ka Leo Ola o nā Mamo. ʻEā, ʻo ia. A no laila, a nui koʻu mahalo a iā ʻoe ka hoʻokaʻawale ʻana i kekahi wā e unoho pū mai a me aʻu, me mākou hoʻi, nā kaukani a me nā kaukani, ka lehu me ka mano, ka poʻe hoʻolohe mai ana. ʻEā. Mahalo, mahalo ke A no laila, a mahalo nui, mahalo nui. No laila, e hoʻomaka kāua i kēia kūkākūkā ʻana. A, a e hoʻomaka ma kinohi o ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻike wau he ʻohana nui, ʻeā, a kamaʻāina paha ka hapa nui o ka poʻe ke, ke hoʻopuka ʻia. A, a no laila, a, pehea ʻoe i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Uh, uh... I ka poʻe, mahalo hou iā ʻoe um, e Kahoʻokahi ke kono ʻana mai uh, noʻu ponoʻī iho nō uh, ua hoʻomaka e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi mau pōʻaiapili liʻiliʻi, ʻaʻole naʻe i wali ka ʻōlelo Hawaiʻi a hiki koʻu komo ʻana ma ke kulanui. No laila, ma ka um, hula, he mea nui ka paʻa o nā mele, a pēlā pū, no laila koʻu hula ʻana ma ka wā kamaliʻi, a ʻo kekahi hoa o kaʻu kumu, ʻo ia ʻo um, Tūtū Lolena Nicholas. Aloha e Tūtū Lolena. ʻO ka lua kēia o ka manawa ka hoʻopuka ʻia o kou inoa. Ma ka pōmaikaʻi, um, pōmaikaʻi wau i ka launa ʻana me ia ma koʻu wā kamaliʻi, ʻoiai, Kiʻi ʻia ʻo ia e kaʻu kumu ʻo Carolyn Nishi uh, ma ka YMCA ma Oʻahu uh, no ke kōkua ʻana ma ka uh, puana pololei ʻana i nā huaʻōlelo o ke mele, makemake ʻo ia e hōʻoi i ka pololei. Uh, ʻae koke ʻo Tūtū Lolena like me Kamau, lele ʻo ia, kiʻi ʻia ʻo ia, hele mai ʻo ia, kōkua iā mākou. Uh, ma kēlā launa ʻana, uh, um, ʻano kono ʻo ia iaʻu e hele i ka Pūnana Leo o um, Honolulu. Uh, he kamaliʻi akā ʻike ʻo ia hoihoi wau i nā mea Hawaiʻi. ʻEhia makahiki, ʻehia ou makahiki oh, ma ia manawa? ʻEiwa paha, ʻumi, oh. ua um, ʻaʻole, ʻae, a, a hiki kēia, ʻakahi wau a launa me kekahi o kēlā poʻe kamaliʻi um, ma ia wā he mau kamaliʻi ma ka Pūnana Leo o Kawaiahaʻo. A, a hoʻomanaʻo wau i ke, ka, ka, ko, ko koʻu mau mākua lawe ʻana iaʻu. Um, hoʻolele iaʻu i laila, launa wau me Tūtū Lolena. ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi no laila, um, hoʻokuleana ʻia wau e um, ninini i ka wai huaʻai, kōkua ma ka lumi kuke. Hana i nā hana liʻiliʻi me, oh, kala mai, ano. ʻAʻole pilikia, ʻaʻole pilikia. Kūlou ana koʻu waimaka i ka noʻonoʻo i kekahi poʻe e pau. Akā, um, ʻae, ua nui ka pumehana o kēlā hale, kēlā, uh, kēlā wahi um, noʻonoʻo ana wau iā Lilinoe Wong, no ka mea ʻo ia kekahi o nā kumu ma laila, kēlā wā. Aloha e ka ʻohana Wong. ʻAe, Aloha nui. no laila, um, ʻoiai he kamaliʻi namu haole, akā hoihoi i nā mea Hawaiʻi, a ua ʻike pū paha, um, ua ʻike nō ʻo Tūtū Leilehana mā i ka um, koʻu ʻohana, ka moʻokūʻauhau. Um, ua pumehana loa ka, ke ʻano o ka hoʻokipa ʻana mai iaʻu, ke ka ʻae ʻana iaʻu e hele launa me nā kamaliʻi, um, hoʻolohe wale nō wau. No laila, ʻo ia kekahi pōʻaiapili o ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hula, ka hale pule. No laila, he poʻe um, ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. Inā hiki, me ka wikiwiki, kēlā wā āu i hana ai ma ka Pūnana Leo, ʻo ia ka hoʻomaka, akā ʻaʻole i aʻo maoli i ka ʻōlelo, he ʻano hoʻokamaʻāina. ʻAʻole, ʻae, no laila, ma o ka. I mōakāka wale nō ka mea hoʻolohe, ʻeā, a kulanui. ʻAʻole hiki ke ʻano wali ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā wā, akā, um, he kanu ʻanoʻano nui kēlā ma koʻu, um, ka ulu o koʻu hoi i ke aʻo um, i kekahi mea i kūlohelohe i paʻa i kēia poʻe kamaliʻi me ka, um, kohu mea lā he maʻalahi wale nō ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, um, ma o ka hale pule kekahi, no ka mea, mālama piha ʻia ka hale pule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, hānai ʻia wau ma Cook Street, um, ke Alaula o ka Mālamalama, oh, yeah. he um, hale pule hoʻomana naʻauao. ʻO koʻu tūtū kāne, ʻo ia ke kanaka huki i ka pele, um, nā Lāpule a pau. Uh, a laila ʻo um, ka ʻohana, ʻo ia nā kahuna pule, no laila, um, hele wau mai ka wā kamaliʻi a nā Lāpule, ʻaʻole nā Lāpule a pau, akā um, paʻa, paʻanaʻau nā mele iaʻu, um, haʻi ʻEuanalio ke kahuna pule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi piha. Um, ʻaʻole paʻa nā mea a pau, akā, ʻaʻole paʻa nā mea a pau, akā hiki iaʻu ke, um, ua paʻa iaʻu ka moʻokiʻina. No laila, ka wā hea e aloha aku ai, ka lawena hoʻolohe, ka pule ʻana, a laila ua paʻanaʻau nō um, ka ʻōlelo pule ma ka hale pule um, a hiki i kēia. No laila, um, ʻo ia kekahi pōʻaiapili, akā, a laila ma ke kula ʻo Kamehameha, um, komo wau ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula waena. Um, paʻa kekahi mau analula, kekahi mau pilina ʻōlelo, a laila uh, ma ka hele i ke kulanui o Hawaiʻi ma Hilo nei, uh, ua uh, hoʻokikina ʻia, koi ʻia e um, ʻōlelo Hawaiʻi ma loko o ka lumi papa, ma waho o ka lumi papa, a ma, ma ia wā i um, hoʻomaka maoli ai māua ʻo um, kaʻu kāne e ʻōlelo Hawaiʻi piha ma ka um, um, ma kēia nohona kanaka. ʻAʻole uh, ma ke ʻano he mau haumāna wale nō, akā ma ka leka uila ʻana kekahi i kekahi, nā leka aloha, uh, ma ka wā um, hoʻohaʻi, kēlā mau mea a pau ma laila, ma kēlā wā kulanui. Oh, yeah. Mm -hmm. A no laila, kula, o ʻaʻole kula, akā kula waena uh, ma Kamehameha, ua, hoʻoma, ua komo i kekahi mm -hmm. mau papa ʻōlelo Hawaiʻi, a laila hoʻomau aku i ke kula kiʻekiʻe. ʻAe. ʻAe. Hoʻomau. Um, ʻo wai kāu mau kumu ma ia wā? Uh, okay. No laila, um, kumu Robin Makua ma ke kula waena, um, kumu Kiola Wong. Oh, yeah. Uh, uh, ma ke kula kiʻekiʻe, um, kumu Kalei Aʻarona Lorenzo, a laila neʻe aku ʻo ia i Maui. Uh, huh. ʻAʻole wau i aʻo, ua launa akā ʻaʻole wau i aʻo kūhelu ʻia e Kumu Hailama um, Farden. A laila, ua loaʻa kekahi um, nui koʻu komo ʻana ma loko o uh, nā mea um, pāheona o ke kula kiʻekiʻe. No laila, uh, me um, ʻAnakala Holoua mā, Snowbird mā, ʻo ia kekahi pōʻaiapili ma waho aku o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAno hoʻāʻo mākou e mālama i kekahi mau mea ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻoiai ua huakaʻi pū, um, a ʻo wau ka pelekikena. ʻo Concert Glee iaʻu ma ke kula kiʻekiʻe, um, huakaʻi i ka Pākīpika Hema. Um, he mea nui ka hiki ke haʻi ʻōlelo a, a ʻoiai he wahine wau, um, ʻaʻole nō i haʻi ʻōlelo ma ka Pākīpika Hema akā ma ko lākou kipa ʻana mai i Kamehameha, um, hoʻāʻo wau e ʻaʻa ma ka ʻōlelo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia mau haʻi ʻōlelo hoʻokipa hemahema loa akā, ʻae. Akā, ua hoʻopuka ʻia. ʻAe, ua hoʻāʻo. No laila, inā e ʻānana ʻoe i kou mākaukau ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā wā, kula kiʻekiʻe, pehea ia? Uh, ʻaʻole nō i, uh, ʻaʻole nō i ʻoluʻolu i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma, ma ia wā, akā, uh, ʻo kekahi mea aʻu i mahalo ai, kēlā huakaʻi ʻana iā ke hele i uh, a kipa i nā hoahānau o Polenesia, uh, he haʻawina nui ke aʻo ʻana i ka nāwaliwali loa o kā kākou ʻōlelo. Ke hoʻohālikelike, no laila koʻu wā ma ka papa ʻumi, um, ua huakaʻi i Nukuhiwa mā, um, Tahiti mā, uh, a laila ma nā wahi a pau uh, e ʻōlelo Nukuhiwa ana, e ʻōlelo Tahiti ana, a i ʻole e ʻōlelo Palani ana, a ʻaʻole paʻa kēlā mau ʻōlelo a pau iā mākou. Akā, ʻo kekahi mea nui, ʻaʻole wau e poina ana iā mākou ma Nukuhiwa, ma kekahi o nā ʻaha nui me ka poʻe holo waʻa, um, hīmeni ka poʻe Nukuhiwa i ke mele ʻo Hawaiʻi Aloha nā paukū a pau. ʻAʻole i paʻa i kekahi o mākou. 88, 90 kēia? Ma nā 90, ka pau ʻana o nā 90. A ua hoʻomaʻamaʻa lākou a hoʻopaʻanaʻau lākou i nā paukū a pau o Hawaiʻi Aloha. A no nā Hawaiʻi a pau o ko mākou hui, ua paʻa paha ka paukū mua wale nō. E. A, no a hiki kēia no ka... Oh, ia, ua, ua, ma hope o kēlā, ua hoʻi wau, a ua, ʻae, ʻae, ʻae. Ke hoʻoikaika nei, ke hoʻoikaika nei. Akā, um, Mahalo i ka ʻikena. He mea, ia, he mea um, i ʻano pahu ai iaʻu kēia mau mea a pau, ia ka launa ʻana me kamaliʻi ma ka Pūnana Leo, ka, um, um, a laila, ma hope o ka hoʻomaka e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a paʻa kēia mau analula pepeke henua, pepeke. A laila, ʻoi aku ka mōakāka o nā mele ma ka hula, ʻike i ka pili o nā mea a pau, a laila, ʻoi aku ka kahukahu ʻia kēlā um, ʻiʻini, kēlā ahi i loko o ke kanaka e hoʻonui hou aku i ka ʻike. ʻAʻole, um, ʻaʻole lawa. ʻAʻohe wā e lawa ai i koʻu manaʻo. Akā, ʻaʻole wau ʻike inā ua pane wau i kāu nīnau. Oh, yeah. ʻAe, ʻae, no, maikaʻi, maikaʻi, mahalo. Uh, Pehea ma ka ʻohana? Uh, ua ʻano ʻike i kekahi, lohe paha i kekahi ʻano ʻōlelo, a i ʻole nā moʻolelo uh, mm. no ka ʻōlelo Hawaiʻi, uh, pili pū ana i nā kūpuna kekahi ʻano? ʻAe, no laila, um, ma ka ʻohana, um, ʻo ma ka ʻaoʻao o koʻu makuakāne, um, ʻo koʻu makuakāne ka uh, moʻopuna, ka hiapo o nā moʻopuna a Mary Kawena Pūkuʻi. No laila, nui ka, um, ke kipa ʻana a i um, kāna kaikamahine, ua pau koʻu tūtū ʻo Pele Pūkuʻi. A uh, pēlā i um, loaʻa ai kona inoa iaʻu, ua um, pau ʻo ia hoʻokahi paha mahina uh, ma mua o koʻu hānau ʻia ʻana. No laila, i mea e hoʻomanaʻo ai iā ia, ua um, lilo wau. Mahalo no ka mea, loaʻa kona mau inoa haole, akā ʻaʻole i hāʻawi ʻia na kona inoa piha, ʻo Pelehonuamea ka mea i hāʻawi ʻia mai, a me um, um, kona inoa waena ʻo Nāpuaʻala o Nuʻuanu. A no laila, um, ma kēlā ʻaoʻao, uh, nui ka uh, launa me koʻu ʻanakē ʻo Patience Nāmaka Bacon. A ua ola lōʻihi ʻo ia, piha hoʻokahi haneli ʻekahi makahiki. Um, a ʻoiai ʻike ʻo ia i ko mākou hoihoi, akā ua pili mua ma luna o ka ʻōlelo Pelekānia. Yeah. Paʻakikī ka hoʻololi ʻana i kēlā. He kumuhana kēia. Okay, hoʻomau a laila e, e walaʻau kāua no kēlā kumuhana. No laila, um, Hōʻike ʻo ia i kekahi mau um, poke ʻōlelo paha. ʻAʻole i loaʻa mua kekahi wā o ko mākou hele ʻana i kona hale, a ʻo ka uh, puana ʻo ia i kekahi huaʻōlelo um, welina ma ka Pelekania. ʻO ke aloha, ʻo ka uh, mea um, a hui hou ma ka haʻalele ʻana, kēlā mau mea loaʻa ma ka ʻohana. Um, aʻo nui ʻia ka lawena um, launa me nā kūpuna kekahi, ʻeā, a um, nui nā moʻolelo no ka um, hoʻopaʻi ʻia o koʻu mau kūpuna, no ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma ke kula, a pēlā pū no ka um, um, hana ʻino ʻia paha kekahi manawa e nā Hawaiʻi ma ka wā a koʻu kupuna wahine kuakahi e hoʻopaʻa ana i ka puke wehewehe ʻōlelo Hawaiʻi. Um, no ka makaʻu paha i ka palapala ʻia o kekahi mau mea a i ʻole um, he aha lā ka manaʻo o ka poʻe um, kelepona a ʻano um, hoʻoweliweli iā ia um, i ʻole ʻo ia hoʻomau i kāna hana kekahi manawa. Uh, akā, um, no laila, hānai ʻia wau me ka manaʻo e haʻaheo mau i koʻu ʻaoʻao Hawaiʻi. ʻAʻole i ʻano, uh, ma ka launa ʻana me koʻu mau hoa, ʻano ʻokoʻa ko lākou manaʻo kekahi manawa a hoʻopuka me ka noʻonoʻo ʻole paha no ka um, moloā a i ʻole, oh, no ka mea Hawaiʻi, he Hawaiʻi wau. um, lohia no ka mea ʻo ia ka hola e hōʻea ai nā Hawaiʻi. E, e. Kēlā ʻano manaʻo i mai kekahi hanauna ma mua mai. Um, hoʻomau koʻu mau hoa launa o ka wā kamaliʻi i kēlā a laila hoʻomanaʻo wau i ka huikau loa i kēlā ʻano hoʻopuka ʻana no ka mea ʻaʻole pēlā i hāpai ʻia i ko kākou um, poʻe iaʻu e koʻu ʻohana ma ka ʻaoʻao pāpā. A laila ma ka ʻaoʻao māmā, um, Ua ola pū kona tūtū, um, um, tūtū Dora Kaleo, um, a hiki i ka haneli makahiki, a i ʻole ma mua pono o ka piha haneli makahiki, a he mānaleo ʻo ia. No laila, ʻōlelo Hawaiʻi, um, na koʻu tūtū ʻo Christine Kahn i mālama iā ia. Um, Hoʻomanaʻo wau, ʻano makaʻu wau iā ia no ka mea luahine loa a ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Pelekānia iā mākou a laila no ka ke kuli paha o kona pepeiao kekahi manawa um, manaʻo wau he leo nuku a i ʻole he leo um, ʻano ʻoʻoleʻa ke ʻano. ʻAe, akā i koʻu manaʻo kēia manawa ʻike wau ʻaʻole he luahine wale nō. A laila um, niho ʻole a Komo mau i ka muʻumuʻu keʻokeʻo, a loaʻa kona noho, hiki iaʻu ke ʻike ma ka hale o Tūtū, noho ʻo ia, um, no laila, ua hiki iaʻu ke launa me kēia mau kūpuna, a ma muli o kona ʻōlelo Hawaiʻi wale ʻana nō, um, ua ʻōlelo Hawaiʻi koʻu tūtū iā ia um, no ka ʻai, pehea pono e ʻeli ka lua, he aha lā, no laila, lohe pū wau i kēlā, akā, um, nui koʻu kānalua i ka hoʻopuka i ka ʻōlelo Hawaiʻi uh, i mua o ka ʻohana uh, ma koʻu wā liʻiliʻi. Yeah. ʻAʻole ʻo kēlā kaʻu ʻōlelo. Okay, ʻelua mea. Mm -hmm. uh, ʻo ka mua, mahalo ka hāpai ʻana kēia no ka, ka ʻeā, ma ka Pelekania lohe kākou ka Hawaiian time. Mm -hmm. ʻEā, a ke noʻonoʻo wau i koʻu kupuna wahine, mm -hmm. a ke noʻonoʻo wau i nā kūpuna, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo ko lākou hōʻea lohi ʻana. Koʻu kupuna wahine, haʻalele ka mokulele, hola ʻekolu, aia ʻo ia ma ke kahua mokulele, hola ʻeiwa o ke kakahiaka. A inā hōʻea ma ka hapalua hola ʻeiwa, ua lohi. No laila, a mahalo ka hāpai ʻana i kēia, e ka poʻe, e, e kāpae loa aku kākou i kēlā manaʻo, ʻaʻole kākou he poʻe lohi, a ma kekahi ʻano, ʻeā, he, he hōʻea i ka manawa kūpono, he hōʻea ma mua o ka manawa kūpono. A, a, noʻu, ʻaʻole, manaʻo wau, ʻaʻole pili kēlā i ka luahine ʻana o ke kanaka, ka ʻelemakule ʻana, pili kona Hawaiʻi ʻana. ʻO ʻae. A no ko lākou ʻelemakule a luahine, ua hānai ʻia ma kekahi ʻano, akā, ʻaʻole no ka luahine ʻelemakule, no kona hānai ʻia he ʻano he Hawaiʻi. ʻO ia nō, no laila, ma mua o koʻu makua ʻana, a mau nō ke ola o koʻu tūtū kāne, um, maopopo, ʻano, ʻaʻole hoʻopaʻapaʻa, akā ʻano walaʻau māua ʻo Kekoa, e haʻi iā tūtū kāne i ka hola. ʻoiaʻiʻo o ka pāʻina, a i ʻole e haʻi iā ia i ka hola, kekahi hola ʻano lohi, Lohi, i hōʻea mai ʻo ia, no ka mea, hopohopo mau ke hōʻea ke kupuna, mamake mālama iā ia. ʻAe. Akā, inā aia e um, kaulaʻi ana i ka mea, nā mea wehi hoʻonaninani, a hoʻopau ana i ke kuke, ʻaʻole hiki ke ʻano mālama iā ia. No laila, ʻo ia kā māua, haʻi iā Tūtū Kāne i ka hola kūpono, a i ʻole, ʻekolu hola ma hope mai i hōʻea ʻo ia ma ka hola e hoʻomaka ai ka pāʻina. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole i hana pēlā. Haʻi iā ia i ka hola, a laila, ʻike māua, hōʻea ana ʻo ia, a paʻa ana ka lole, loaʻa ana ka, ʻimi ana ʻo ia i kona wahi ʻoluʻolu e noho ai, a laila, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, nā kūpuna Hawaiʻi kekahi, ʻaʻole pono e mālama ʻia. He maʻalahi ka, no, hauʻoli i ka noho a nānā i ka poʻe, a ʻaʻole makemake e ʻano um, hana nui no kona pono, makemake e um, hauʻoli wale nō ʻo ia i ka hōʻea. Yeah, no laila, ʻae. He ʻano loina ka mālama, a laila, ʻano loina ko lākou hōʻole ʻana i kēlā mālama. Mai, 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 mai hopohopo, ʻae. ʻO ia nō. A laila, ua, ua hoʻopuka mai ʻoe no ka, ka pili mua ʻana a me a ke kupuna Nāmaka Bacon ma ka Pelekānia. A ua walaʻau me, me, me Kauanoe me Pila paha no kēia kumuhana. A hana nui ka, ʻaʻole paha kākou noʻonoʻo, akā, ʻo kekahi a ʻo ke kaʻā paha o ka pilina ma waena o ke kanaka me ke kanaka, he ʻōlelo. A inā pili ma ka ʻōlelo Pele, a i ʻole ma kekahi ʻōlelo, kiʻi kākou i ka ʻōlelo Pelekania, pili ma ka Pelekania, hana, i koʻu ʻike, hana nui ka hoʻohuli ʻana i kēlā ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a he mea maoli ma waena o ka poʻe. Pehea kou manaʻo no kēlā? A laila, pehea kēlā, a, no ka mea, kuhi wau ua, ua huli ma hope o kekahi wā, ʻeā? Pehea kēlā? ʻAe. Um, he ʻoiaʻiʻo nō ka pilina kanaka paʻakikī ka, akā, ʻike wau hiki, no ka mea, ʻAe. launa mua māua ʻo kaʻu kāne ma ka Pelekania, eia naʻe, um, ʻaʻole wau, ʻaʻole, ʻaʻole māua ʻōlelo Pelekania kekahi i kekahi a hiki i kēia, no laila hiki. Um, i koʻu manaʻo, pono e um, uh, ua paʻakikī me, me um, kapa mākou iā ia Mama Darling me um, Auntie Pat no ka mea uh, mai ka hānau ʻana, mai ka puka a maka um, he pilina ko māua. A laila, ʻaʻole wau hoʻomaka e ʻaʻa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana iā ia a hiki i koʻu wā makua kulanui. No laila, um, i loko nō o kona, ma, ma hope o kona ʻike ʻana, oh, ʻapo wau i kāna e ʻōlelo ana inā ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. Um, mau nō kona ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, a laila unuhi ʻo ia ma ka Pelekania noʻu. I mea e hōʻoia ai ua paʻa. ʻO ka mea hoihoi naʻe, um, ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia i kaʻu kaikamahine. No ka mea... Ka hiapo. Ka hiapo. A ʻaʻole i pono e hana i kekahi mea no ka ke kūkulu ʻana i kēlā pilina ma waena o lāua. ʻO kona ʻike ʻana, ʻo ia kāna ʻōlelo, ka ʻōlelo a kā māua hiapo, a mai ka wā pēpē, a me, me kēlā ko lāua pilina a hiki i ka pau ʻana o koʻu ʻanakē. A, ʻaʻole pū mākou i ʻike iā ia, um, ʻike pinepine iā ia ma mua o kona hala ʻana, akā, um, no kekahi mau kumu, akā, um, ʻano kipa ʻo ia iā, i kaʻu hiapo ma ka moeʻuhane. Kekahi manawa, ʻōlelo ʻo ia, oh, ua kipa mai ʻo Tūtū, a ʻike wau, oh, he pilina ko lāua ma laila. Akā, ʻano hoihoi kēlā, no ka mea, hoʻāʻo ana wau e hoʻowalaʻau iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, pane ʻo ia, hapa Hawaiʻi, hapa Pelekania, a huli piha, a laila, ʻōlelo i ka mea hoʻokahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi piha i kaʻu kaikamahine. Um, ua mahalo wau i kona ʻoluʻolu i kēlā. Minamina pū wau i ka, um, ka paʻakikī o ka hoʻololi i ko māua pilina, uh, akā, um, i koʻu manaʻo, ʻaʻole, yeah, ʻaʻole wau ʻike no ke aha i paʻakikī ai me kēlā. Um, no ko Kekoʻa tūtū kuakahi, ola ʻo ia a hiki i ka, nā 90, ka pau ʻana o nā 90. he ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia kekahi iā māua. Um, ʻokoʻa iki ke kumu āna i kānalua i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana iā māua, ʻoiai nānā ʻo ia iā māua he mau haumāna kulanui. Yeah. A manaʻo ʻo ia he kuaʻāina ʻo ia i aʻo ʻole ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, ʻaʻole ʻo ia makemake e ʻōlelo hemahema um, i kāna ʻōlelo. Uh, no ka um, ʻike pū i ka lōʻihi o ka loaʻa ʻole o kekahi hoa, hoa kūkā, kūkā yeah. a hoa launa a na ka nui o nā huaʻōlelo hou. Um, ka radio, ka mea mea, yeah. hoʻokomo ʻo ia no ka mea ʻaʻole paʻa ka huaʻōlelo Hawaiʻi no kēlā. A uh, i koʻu manaʻo, um, akā, ua ʻoluʻolu ma ka um, um, kona tūtū ma ka uh, a ua hauʻoli i ka ʻike i ka hoihoi o māua i, ke, i ka ʻōlelo makuahine. Yeah. Um, yeah, no laila, aia ke kanaka, ʻaʻole wau ʻike no ke aha i paʻakikī ai. Akā, kākoʻo nō wau. Paʻakikī ka um, hoʻololi pilina inā ʻaʻole ia he um, pilina um, hana, pili i ka hana. Loaʻa koʻu mau hoa um, kula kiʻekiʻe, kula waena, akā hana pū no laila, maʻalahi ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana kekahi me kekahi. ʻAʻole wau ʻike. Yeah. Mahalo, mahalo kēia mau, um, kēia mau manaʻo a pau. Uh, ʻoiai wau e hoʻolohe ana, ua ulu mai kekahi manaʻo, a laila ua lele yeah, aku. Pēlā wau. E, maliʻa e lele hou mai ma hope. Mm -hmm. uh, okay, e, e lele kāua iā uh, Kekoa. Mm -hmm. Kekoa, aloha kāua. Pola pola koke ʻoe. ʻEā. Ka pololei, aia ʻo Kekoa ma ʻaneʻi. A akā ua loaʻa ʻo ia i ka maʻi, no laila, ke mm -hmm. hoʻolana nei ka manaʻo, e, e polapola koke ʻoe Kekoa. A laila hui hou ma kekahi wā. Oh, yeah. Um, akā ua hapa ʻia ma kekahi nīnauele, ʻEā, kēia ʻimi ʻana, ka loaʻa o ka poʻe hoa kūkā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole he mea ma, ʻaʻole ia he mea maʻalahi loa, no ka mea, nui ka poʻe ma Hawaiʻi, hoʻokahi kiko ʻelima miliona poʻe, a pehea lā ka nui o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi? Ma nā kaukani, ʻeā, census, 20, 20, 22 kaukani. ʻAʻole wau hilinaʻi i ka ʻoiaʻiʻo o kēlā manawa ua emi mai i ka ʻewalu ʻumikūmāwalu i ka ʻumikūmālua, a ʻo ia kaʻu kuhi. Um, pehea ʻolua ʻo Kekoa i, i launa a pili ai? Oh. Uh, he mau hoa māua mai ke kula kiʻekiʻe. Um, ʻelua makahiki o um, Aia ʻo Kekoa um, ʻelua makahiki ma luna oʻu ma ke kula kiʻekiʻe. He hoa papa no koʻu kaikuaʻana. Akā, um, ua komo ma nā hana nā, nā, ma nā hui like, concert glee, hīmeni, huakaʻi pū ʻo ia uh, ma Kaheleni. No laila, ua ulu ka ho, um, pili hoaaloha. ʻAʻole ʻo Kekoa i ʻike ʻo kēia ana kona ala kekahi, Yeah. ʻoiai ua neʻe i ka ʻāina haole no ke kulanui hoʻokahi makahiki. A, a laila, ma laila paha a hiki ai ke ʻōlelo i ʻike ai i ka nui o ka nele ma ka ʻaoʻao ʻike Hawaiʻi um, a me kona haʻo i ka ʻāina. No laila, mahalo ia i kāna kumu, Keliʻi Reichel. Um, ʻano hoʻoulu ʻo ia i ka hoihoi a ma kēlā wā ma ka hālau pono e komo ma nā papa ʻōlelo. A no laila... Ma kāna hālau. Ma kāna hālau, ma kā Keliʻi me Uluwehi. Keliʻi, mahalo. ʻAe. Aloha nui. No laila, um, aʻo ʻia kekahi mau ʻōlelo, um, a ʻo kekahi mea a hiki kēia ko lāua pilina, he pilina ʻōlelo Hawaiʻi inā ma ka leka uila ke kelekiko, hiki ke um, a mālama i ka ʻōlelo ma waena o lāua, a nui koʻu mahalo i kēlā. Akā, um, ʻoiai he mau hoa māua ma ka neʻe ʻana mai i Hilo uh, no ke kulanui a ua neʻe pū ʻo Kekoa. Um, ma ka laki wale nō ka uh, launa ʻana, hauʻoli ka ʻike kekahi i kekahi, a laila ma o ke komo ʻana ma nā papa, um, ka launa ʻana ma nā pāʻina, ʻO ia ke kumu o koʻu maka, pehea ka nui o koʻu wēwē ʻana no ka um, pili ʻana o māua. Akā, hōʻike nā mea huna, akā. Akā, um, he, uh, ʻae, ua hoʻomaka e um, pili ipo, a laila noi male ʻo ia, ʻaʻole, he, he mau mahina wale nō ka lōʻihi o ko māua pili, a laila um, noi male a. E like me kāu. ʻIke koke ʻo ia, ʻeā. Oh, mea, ʻekolu paha mahina o ko māua pili. A laila, maikaʻi ke ua ʻike ʻo ia, okay, noi, noi male ana, no laila, um, a ua ʻae koke wau no ka mea ua mōakāka iaʻu ka um, like o ko māua mau, kā māua mau pahuhopu. Yeah. A ma luna o nā mea nui, ʻaʻole ana ʻae like i nā mea a pau. ʻAʻole lōkahi ma laila, akā ma nā mea nui, um, ʻo ke ola a hiki i kēia, uh, ua ʻano um, launa maikaʻi ko māua mau manaʻo, no laila, pēlā nō, ʻae, he kōkua nui ka pāʻina ʻana, a laila, ʻano um, hoʻokuʻu ʻia ka ʻaloʻahia ka hopohopo. Yeah. I koʻu manaʻo ma kēlā ʻano pōʻaiapili, a nui koʻu mahalo i nā polopeka ma ka hoʻokumu ʻana i um, nā pōʻaiapili o ka pāʻani pepa ʻoe, ʻo ka Yeah. hoʻokani pila ʻoe, ʻo ka... Ka hana maoli o ke ola. ʻAe, ʻAʻole, launa ʻaʻole wale nō. haʻawina, haʻawina, e. ʻAe, ʻAe. a laila, um, komo i loko o um, nā hana a pau. Oh, yeah. No laila, ma kēia wā a ʻolua a, i pili ai, ʻaʻole pono e pili ana no kai, ua ʻano wikiwiki, um, ke aʻo nei ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā wā, a ʻo ia ka ʻōlelo Ma waena o ʻolua, a i ʻole, ma ia manawa? ʻAe, ua, ua ho, hoʻomaka. No laila, um, ʻaʻole wau ʻike i nā mau no ka loaʻa. ʻAno hoʻomaʻemaʻe ana māua i nā um, waihona kahiko a loaʻa nā leka uila ma o, uh, ma luna o Leokī. Leokī. I nā kamaʻāina iā Leokī, kahiko ʻoe. Akā, um, um, ko māua leka ʻana kekahi kekahi ma kā māua ʻōlelo Hawaiʻi hemahema loa, akā, mamake e um, um, kākoʻo kekahi i kekahi ma ka, ma ka ulu ʻana uh, ma loko o ka ʻōlelo. A laila, uh, hoʻomaka koke ʻo ia e hana no ka ʻAha Pūnana Leo. Ma kēlā wā ua loaʻa ʻo Lamakū. E, e. He um, kālā hele kulanui, uh, a laila, aia wau ma ka Hale Kuamoʻo kekahi. Uh, no laila, ʻaʻole ma ke kula wale nō akā ma ka hana pū kekahi i um, hoʻomau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana um, kekahi i kekahi. ʻAe. Oh, yeah. No laila, uh, pili, mm -hmm. a laila, hala ʻekolu lā, male. Yeah. ʻAʻole ʻekolu lā. Kohu mea lā. A laila, um, no laila, ke, ke hoʻoikaika nei ʻolua ma ia wā mm -hmm. i ka mm -hmm. hoʻokuluma i ka ʻōlelo Hawaiʻi, mm -hmm. uh, ʻo ia ka ʻōlelo i ʻōlelo ʻia ma waena o ʻolua. Mm -hmm. No laila, ʻo kēia kumuhana o ka, uh, ka hānai ʻana i ke keiki, ka hānau i ke keiki, a laila ka hānai ʻia, he, he, ma ka, e ka, ka hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he mea kēlā i kūkākūkā ʻia ai ma waena o ʻolua a i ʻole ua ʻē nō, ʻē nō kāua e hoʻoikaika ana, no laila, ahuwale. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole i, um, ʻaʻole i hoʻoholo a laila ua ʻokoʻa kā māua i manaʻo ai. Um, ma ka wā laulau o ka wā hāpai, a ua ʻano ʻōlelo, oh, naʻu e ʻōlelo Pelekania piha i ke keiki, a nāu e ʻōlelo Hawaiʻi piha i ke keiki. ʻōlelo ʻoe? A i ʻole ʻōlelo? ʻAʻole wau ʻike ʻo ka ʻōlelo pehea, kekahi, akā, e. ʻoiai ʻoi aku ka maʻemaʻe o kaʻu ʻōlelo Pelekania ma mua ona i koʻu manaʻo ʻo wau paha ke aʻo ma kēlā wā. Akā, uh, ua ʻano Kamaʻilio liʻiliʻi no kēlā. A me ka manaʻo, ʻano like paha kā māua hana me ka hana a koʻu tūtū kuakahi, kona makuakāne, ʻo um, Henry Nathaniel Wiggin no uh, um, Bositona, kēlā ʻaoʻao hikina o ʻAmelika Hui Pū ʻIa. Ua ʻōlelo Pelekania ʻo ia iā ia, a pēlā i pā ai um, nā moʻolelo o kona lāhui a me ka ʻōlelo Pelekania, a laila, ʻōlelo Hawaiʻi piha ka makuahine no ka mea he Hawaiʻi. Yeah. Um, eia naʻe, ua ʻike koke māua ʻokoʻa loa kēlā wā. He ao hou kēia. ʻAe. ʻAe. He nohona ʻokoʻa. Um, ʻaʻole māua i ʻano kālailai ma ka noʻonoʻo, ʻo ia, me pēlā ana e hana ana e like me Tūtū mā. A laila, uh, akā, ʻaʻole māua i ʻano noʻonoʻo kēlā wā, ʻōlelo Hawaiʻi ana ka poʻe he nui. ʻAe. ʻAʻole pēlā i kēia manawa. No laila, ua ʻike koke, ʻaʻohe kumu e ʻōlelo Pelekania iki ai i ke keiki. Um, a ua loaʻa ka poʻe ma mua o māua, ʻaʻole ʻo māua ʻo Pila mā, ua lohe nō um, kā lāua mau hoʻokolohua, Yeah. um, he mau uh, kumu maikaʻi loa lāua ma, no nā mākua um, hou ma kēlā wā, nui koʻu hāpai ʻana i nā A hiki i kēia wā. ʻAe. ʻAe, a um, hōʻike mai ʻo Pila kona ʻano um, kālaiʻōlelo, oh, ua hana wau i kēia, a laila, ʻaʻole holo pono, no laila, ʻaʻole ʻo ia makaʻu i ka hoʻāʻo i nā ʻano mea like ʻole. A, um, a ua loaʻa pū nā ʻohana ʻē aʻe ma kēlā wā, um, um, ka ʻohana Antai, noho lākou kokoke iā mākou, um, No laila, ua hiki ke ʻano nānā a kilo i ka hana a nā hoa a, a ua ʻike koke, aia ka Pelekania ma ʻō ma ʻaneʻi e aho ke um, ʻōlelo Hawaiʻi piha i ke keiki. A no laila, pēlā, pēlā um, ma ka puka ʻana o um, Kalamalamala, ka hānau ʻia, ua ʻano loli ko māua manaʻo a ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ma ka hale. Hoihoi maoli. A hoihoi. Mahalo ka hōʻike ʻana mai no kēia ʻano kālailai ʻana. A manaʻo wau ʻo ia kekahi haʻawina waiwai. A he he hana nui kēia. Ka, hiki ke hana, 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 akā ʻo ka hoʻokō, a hua mai ka hua i mamake ʻia, a manaʻo wau he hana nui. A, a mea nui ko kākou nānā ʻana i nā, nā laʻana, nā kumu hoʻohālike o ka wā ma mua, akā mea nui kekahi ko kākou nānā ʻana i ka wā ma mua me ka hoʻohālikelike i kēia manawa ʻānō, ʻo ka nohona ua ʻokoʻa. ʻAʻole kahi miliona me ka hapa ma kēlā wā, a ʻaʻole ʻo ka Hawaiʻi he hapa ʻuʻuku loa e like me kēia wā. A, a laila ka, ke emi hou ʻana mai o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, a, mahalo nui kēlā, mahalo nui wau i kēlā no ka mea, a, loli ka wā, pono e loli ka hana. ʻAe, ʻo ia nō. A i ʻole e ʻaʻahe ulu, ʻaʻahe holomua. ʻAe. No laila, mahalo nui, nui koʻu hoihoi i kēlā kālailai ʻana. No laila, ma koʻu lohe ʻana, he, ʻaʻole paha he hopohopo, akā he ʻike no ka mana nui o ka ʻōlelo Pelekānia. A no laila, ma ka hānai ʻana i ke keiki, a ʻike wau, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a ka makua i ke keiki, keiki i ke keiki, makua i ka makua ma ka ʻohana. Akā, i loko nō ko kākou hoʻāʻo ʻana e hoʻomalu a e mālama i kēia ʻo kahi kīpuka, ʻeā, aia ke kīpuka ma ka ʻāina. A he māhele liʻiliʻi loa kēlā o ka ʻāina nui. A no laila, pehea kēia hoʻokele ʻana i kā ʻolua hana a, a he ʻehā keiki, a mai ka hiapo i ka muli, he 15 paha makahiki ka ke kaʻawale? 19. 19. No laila, nui ke aʻo i loko o kēia wā. A Maliʻa ua like ka hana me ka hiapo, me ka hana me ka, ka muli. No laila, um, inā hiki, e, ʻaʻole wau e nīnau i kahi mau mea kikoʻī, he wā kēia. Pehea kēia wā ka, ka ulu ʻana o uh, kā ʻolua hana me nā keiki, hānau ʻia kekahi, loaʻa ke hānau ʻia ka lua, a laila ke kolu, a laila ka hā, hala he 19 makahiki, a laila, ʻAkahi a hānau ʻia ke keiki, no laila he 19 hou a puka aku ʻo ia, no laila, pehea kēlā? He aha kā ʻolua i hana ai, nā, nā mea nui i hoʻoholo ai, a he, he aha kēlā moʻolelo? ʻAʻole māua i kālailai i kēlā, akā he uh, mea uh, hoʻopūʻiwa maoli nō ka loaʻa o um, Hiʻiaka ka muli loa. A uh, i koʻu manaʻo, uh, Ua ʻano maʻalahi ka hānai ʻana i nā keiki mua, nā hānau mua ʻekolu, uh, no ka mea, uh, no Maui mai ʻo Kekoa, no Oʻahu mai au. A ma ko māua hoʻoholo ʻana e noho paʻa ma Hilo, ʻo mākou wale nō. A me ka ʻohana Pūnana Leo a me nā ʻohana o Keaukahi. ʻO ia ko mau o mea pāʻina ma ka hale o ka hale kalua ma Keaukaha. ʻO Hiapo ka mea kipa iaʻu ma ka haukapila ma ka hānau ʻia. ʻO ia kaʻu mau kumu, ko māua mau hoa. No laila, ma muli o ka ikaika o ke kaiāulu o ʻaneʻi. ʻAe. Um, a laila kēlā ʻano lōkahi ma ka noʻonoʻo ʻana. Um, ʻaʻole ʻo māua ʻo Kekoa wale nō ma ka hānai i kēia keiki, kēia mau keiki. ʻO um, Da Pavao, ʻo ia ke kahu ma ka Pūnana Leo. ʻO ia pū kekahi i loko o ka hānai ʻana iā ia, kupuna Waianuhea, mau nō ʻo ia ma ka wā um, um, kamaliʻi o Kalamanamana no laila, um, a laila ʻaʻole i loaʻa ko um, Kekoa ʻohana, ʻaʻole i loaʻa koʻu ʻohana ma kēia mokupuni ma kēlā wā. Uh, no laila, lawe ʻia ʻo ia i ka hana, he honua ʻōlelo Hawaiʻi, ka ʻAha Pūnana Leo. Um, ko Kekoa keʻena, kēia manawa ʻokoʻa nā lula. Akā, um, ua loaʻa kona pela moi ma kona keʻena, ʻo nā ʻanakē o ke keʻena, ʻo ia ka poʻe hoʻokūkū, ʻo wai ana ka mea kiʻi iā ia ma kona wā uē, a he ʻōlelo Hawaiʻi ka mea lohe ʻia ma ka hana. A laila, um, inā no kekahi kumu, pono e loaʻa ke kanaka mālama o ka ʻohana kanaka ʻole kēlā, um, Kanoe mā, a he ʻōlelo Hawaiʻi, a loaʻa ke keiki, ke kuawa ma kēlā wā, hiki ke um, launa pū. No laila, um, no lākou ʻekolu, i loko nō kēia manawa ʻōlelo wau maʻalahi, akā, inā he makua um, ʻōpiopio, a laila, ʻaʻole loaʻa ka ʻohana koko, ia, um, pili koko e like me ka manaʻo o ka poʻe, oh, ʻaʻole nui ke kōkua. Ka ʻoiaʻiʻo, ua nui loa ke kōkua. Um, A, yeah, ʻōpiopio māua ʻo Kekoa, akā, ʻaʻohe wā, ʻaʻohe Kalikimaka, ʻaʻohe lā hānau, ʻaʻohe um, wā o ke ola o kā māua mau kamaliʻi i manaʻo ai he nele, no ka mea, i ka ʻohana ʻole, ua nui loa um, ke kōkua. A, Pēlā pū ko māua hoʻāʻo ʻana e kōkua aku i nā hoa me nā keiki inā pono e hele a hana i kekahi mea, oh ʻae, ʻae, lawe mai, no ka mea, ua loaʻa ka hoalauna no kā māua mau keiki. Um, no laila, ʻokoʻa iki nō Hiʻiaka no ka mea, he mau ʻōpio kā māua mau keiki, no laila, ʻokoʻa ke ʻano o nā huaʻōlelo, ka launa ʻana, um, nā haʻawina kanaka makua mai ka, yeah, inā hana hewa kekahi ma ka wā kamaliʻi, um, lilo ia he haʻawina no lākou a pau i ka wā hoʻokahi. ʻAʻole ana hana hou no ka mea ua hana ʻo mea, ʻo kēlā ka hopena. Akā, nona, um, nui ke kōkua o nā hānau mua ma ka hānai iā ia. ʻO lākou ka poʻe mua i ʻōlelo mai, Oh, mama, pehea ke noi komo ʻana no ke kula? ʻAʻole anei loaʻa kahi ʻīpēpē? A laila, kēlā wā ʻaʻole i loaʻa. Ua ʻano kū no kekahi wā pōkole. Oh, ʻaʻohe ʻīpēpē, no laila, pehea no ke kula kamaliʻi? ʻAe, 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 e, e ʻimi wau. A laila, nīnau wau iā lāua, iā lākou, pehea, ʻoiai puka kula a i ʻole um, kula kiʻekiʻe ma ka wā i hānau ʻia ai ʻo Hiʻiaka. Manaʻo ʻoukou e hana nō māua ʻo Papa hoʻokomo iā ia ma ka Pūnana Leo, a i ʻole e hele ʻo ia i kekahi kula ʻokoʻa paha. ʻAno hoihoi māua i ka ʻike ma ko lāu, ma ko lākou manaʻo, he aha ko lākou manaʻo. A laila, wikiwiki loa ka pane ʻana o nā keiki a pau me ka ʻōlelo, oh, ʻo ka Pūnana Leo, no ke aha? A laila, ʻano, pehea, me kēlā manaʻo ʻoukou he, he wahi maikaʻi no ka, um, ka hānai ʻana, a laila, hoʻomaka lākou a pau e moʻolelo, oh, ma, hoʻomanaʻo wau, koʻu wā, oh, aloha wau i ka hele i ke kula. No laila, aia ʻo ia ma ka Pūnana Leo. Um, Lanakila. Oh, ʻae. ʻŌpio, a pēlā ka manaʻo. Inā, ʻae. Inā, ʻo kēlā ko lākou manaʻo. Um, ua ʻike māua ʻo Kekoa, oh, okay, ʻaʻole, ʻaʻole hiki iā lākou ke huhū no kēia hana a māua ma ko lākou wā liʻiliʻi, akā, um, nui ko lākou mahalo, a laila hoʻomaka e haliʻa aloha, hoʻomanaʻo i kēia ka wā nepe, a da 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 da. No laila, a lākou a pau, ua ʻaelike. Um, ʻae, no laila, ʻokoʻa, akā he ʻokoʻa maikaʻi ka hānai ʻana i ka muli loa. ʻOiai loaʻa ka um, ke kōkua, ʻaʻole ʻo māua ʻo ke koa wale nō uh, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana iā ia. Akā, ʻo ka mea maikaʻi ʻole, hoʻopili ʻo ia i nā mea a pau loa. ʻIke ʻo nā hoa ʻōpio o kaʻu mau keiki, manaʻo ʻo ia ua ʻano like kona pae. ʻO ko lākou mau hoa, ʻo ia kona mau hoa. No laila, um, ʻaʻole ʻano kamaliʻi e like me um, nā hoa, a he maikaʻi loa ka loaʻa o ke kula ka Pūnana Leo no kēlā. Kona launa ʻana me nā kamaliʻi, ʻaʻole me nā ʻōpio wale nō. Mm -hmm. No laila, e nā, e nā hoa hoʻolohe, wahi a nā keiki Harman, ʻeā, e hele i ka Pūnana Leo. Mm -hmm. No laila, www.ahapunanaleo.org Hoʻokainoa i ke keiki. Mm -hmm. Hoʻokomo ke keiki i ka Pūnana Leo. Mm -hmm. A no, le, no ka mea, eia nō nā keiki ʻōpio e ʻāpono ana i ke mhm. kūpono o ia koho, a, a laila, pēlā kākou e hoʻōla ai, ʻeā? A, mm -hmm. he, he kōkua nui ka Pūnana Leo i ka poʻe ʻike ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole e lilo kou ʻike ʻole ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi he kumu e ʻike ʻole ai kāu keiki. He mau koho kā kākou, no laila, mahalo e nā keiki Harman ka hoʻomanaʻo ʻana mai. ʻAʻole ʻo ka ʻōlelo um, wale nō. Ua ʻike wau ma ka hoʻolohe ʻana iā lākou. Um, nui nā haliʻa aloha no ke ʻano o ka launa ʻana um, o nā kūpuna me nā keiki, nā um, makua kekahi me kekahi, nā kumu, um, nā pāʻina, nā um, ka ʻai, ka hana ʻana, ka hakakā ʻana, ka hoʻopaʻapaʻa ʻana ma ke kula kekahi. Uh, kēlā mau haʻawina a pau ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻo ka um, ʻo ka Pūnana Leo kēlā honua kīpuka i um, ulu ai ko lākou pilina me nā hoa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a pēlā pū ko lākou um, pikoʻu, oh, he keiki Hawaiʻi, he keiki ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ua ikaika loa ma ka wā kamaliʻi o lākou. Hiki ke puka i waho a laila ʻōlelo nīnau mai ma ka ʻekolu, ʻehā makahiki, no laila e Māmā, ʻO kēia ʻo Hawaiʻi, ʻae. ʻŌlelo Hawaiʻi mākou, ʻae. ʻŌlelo Hawaiʻi kākou, ʻae. Akā, kēia poʻe ma ʻaneʻi, ʻaʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, ʻae, loa ka poʻe ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, a he mau Hawaiʻi lākou? ʻAe, kekahi. A laila, ʻano huikau. No ke aha ka mea? A laila, um, kūpaʻa no kekahi mau makahiki ma ka unuhi ʻole i ka ʻōlelo. Oki loa kaʻu keiki kāne, hōʻole ʻo ia. Oh, maopopo iaʻu kā lākou e ʻōlelo ana iaʻu, akā ʻaʻole ana wau ʻōlelo ma kā lākou ʻōlelo, maikaʻi ke aʻo lākou i kaʻu ʻōlelo, a laila ʻōlelo wau iā ia, ʻae, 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 akā, um, inā ʻo ke kaʻa o ka ʻike ma waena ou a me kou kaukaʻi, kou hoa, inā ʻo ia ka pahuhopu, pono ana ʻoe e hoʻololi i kāu ʻōlelo. ʻO ia ka ʻoiaʻiʻo o kēia wā. A laila, ʻano nuha ʻo ia, akā, hana ʻo ia. Um, yeah, pono wau e hoʻomanaʻo no kona kūpaʻa. Um, pono wau e hoʻomanaʻo iā ia i kēia manawa no kona kūpaʻa ma kēlā wā poʻopaʻakikī. Akā, ʻae. ʻO ia nō, he honua um, nui nā haliʻa aloha. ʻAe. ʻO kāu e hāpai nei no ka nīnau no ka poʻe, a ke lohe nei wau ia nīnau hoʻokahi uh, mai kaʻu mau keiki mai. Mm -hmm. ʻEhā wale nō nā makahiki ka hiapo, akā ʻike ʻo ia, ʻo Hawaiʻi kēia, he Hawaiʻi kākou, ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. um, a laila ʻike pū ʻo ia no nā kanaka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, a nīnau ʻo ia i ke kumu a pēlā aku a loaʻa koʻu wehewehe, kaʻu wehewehe ʻana iā ia. Akā, um, he mea nui ko kākou ʻike ʻana no ka nui o ka poʻe Hawaiʻi e ʻōlelo Hawaiʻi ʻole ana, ʻaʻole no lākou ka hewa. Oh, ʻae. Yeah, ʻaʻole kēia he, ma, ma ka, ke nānā kākou i ka wā ma mua, ʻaʻole ia he koho naʻaupō wale nō. ʻEā, ua kāʻili ʻia, ua lohe ʻia no ka moʻolelo no nā kūpuna e hele ana i ke kula, e ʻōlelo Hawaiʻi ana. No laila, ʻaʻole no ko kākou poʻe ka hewa. Ua kāʻili ʻia. Eia naʻe, he mana ko kākou i kēia wā e hoʻohuli ai i kēlā. ʻEā, a he koho ma mua, a no laila, loaʻa ka hopena. Akā i kēia manawa, he koho. A no laila, he, he leo paipai kēia i ka poʻe, ʻeā, a. e, e noʻonoʻo pono i ka mea e, e, e koho, uh, e koho ai. Um, A ʻo kekahi mea ʻano hoihoi ma koʻu hoʻopuka ʻana, noʻonoʻo ana wau i ka, um, no ka mea, ke kolu o kēia kona makahiki, um, kona wā e noi kula, komo kulanui ai. Yeah. A laila, heluhelu ana wau, lohe hape ana wau i kāna pono e kākau i kēlā ʻano pepa hoʻolauna. A ʻo ka, kekahi o nā lālani mua o kāna leka hoʻolauna, um, ma ka Pelekānia naʻe, ʻōlelo ana ʻo ia, um, he kipi wau, a ʻo ka, kaʻu um, mea kaua e hoʻohana ai, ʻo ia koʻu ʻōlelo ʻana i kaʻu ʻōlelo. A ua manaʻo wau, oh, ʻano ʻapo ʻo ia. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo kēlā he mea maʻamau, akā, ʻōlelo ʻo ia ma kēia mea no ke kulanui, um, koho wau e hoʻomana i kaʻu ʻōlelo, a pēlā wau e kipi ai i nā mea a puni um, koʻu nohona ma kekahi ʻano, no laila, ʻae. Um, no ka mea, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, i koʻu manaʻo, ʻo nā mea a pau a, a puni kākou, mm -hmm. ʻaʻole ia he mea e hoʻolana aʻe ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. And ʻaʻole ia he mea e waiho wale mm -hmm. i ka ʻōlelo. He, he mau mea ia e kāohi ana i ka ʻōlelo mm -hmm. Hawaiʻi. No kēia, kēia hoʻoholo ʻana, ʻaʻole ke ʻōlelo kipi, kū ʻaʻole ma ke ʻano ʻino, mm -hmm. akā yeah, he, ʻaʻole. pēlā ka nohona. Ke hana ʻokoʻa nei kākou, mm -hmm. a he mm-hmm. ʻokoʻa mai ka maʻamau. Mm -hmm. A no laila... Um, a hoʻokomo pū ʻo ia ma kekahi mau um, pane pōkole, um, eia ʻo mea koʻu inoa a laila ʻike ana ʻo ia i nā kiko nīnau um, e puka mai ana ma kahi o nā ʻokina me nā kahakō, akā ʻo kēia ka pololei no koʻu um, no ka puana ʻana i kaʻu, koʻu inoa, no laila, pēlā, pēlā ana wau e palapala ai. A ʻano um, haʻi wau iā, e mamake ana ʻoe iā lākou e ʻae iā ʻoe i loko, akā ʻōlelo, ʻōlelo ʻo ia. ʻAe, no koʻu ʻano, ʻeā. Inā, inā ʻaʻole lākou ʻae ma luna o kēlā, ʻaʻole paha ʻo kēlā ke kulanui kūpono noʻu. No laila, ua, oh, okay, hiki nō. ʻAe. Akā, ʻōlelo ʻo ia, ia, ke puka nei ka kiko nīnau, he mea kēlā e hoʻoponopono ai ʻoukou ma hope o kēia. No nā Hawaiʻi e noi ana ma ko ʻoukou kula, e loaʻa ka, um, nā mea maka kūpono no ka um, palapala ʻana i ka, kaʻu ʻōlelo. A laila, a he kulanui ʻāina haole kēia, no laila, haʻi wea, oh, okay, hiki nō, inā ʻo ia kou manaʻo e kākoʻo wau, kākoʻo. ʻAe. Huh. Pā maoli koʻu naʻau i ka lohe ʻana i kēlā. Mm -hmm. Lanakila. Lanakila. He, he lana, ke, ke nānā kākou i, a, you know, mm -hmm. ʻakahi a hoʻopuka no nā mea a pau e kāohi ana, mm -hmm. a mm -hmm. ka puka ʻana ma luna o kēlā. Mm -hmm. Mm -hmm. Hoʻomaikaʻi nui. Mahalo. Mahalo, mahalo iā ʻoukou. Uh, mahalo nui. Huh, okay, no laila. um, nui kaʻu mau nīnau. Ma ka hoʻolohe ʻana, mm -hmm. ʻeā, hoʻopuka, hōʻike mai ana ʻoe no ka ʻaʻole loaʻa ka ʻohana pili koko mm -hmm. ma ʻaneʻi mm -hmm. e, um, e kōkua. Mm -hmm. Akā, ua, ua puni ʻoukou i ke kaiāulu ʻōlelo, uh, ʻōlelo Hawaiʻi, mm -hmm. nā hoa ʻōlelo mm -hmm. Hawaiʻi. A nui ka pōmaikaʻi. Oh, ʻae. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole paha kēlā ʻo ka maʻamau mm -hmm. no ka nui o ka poʻe. Mm -hmm. ʻEā. Mm -hmm. A hana nui noʻu ka, mm -hmm. ka ʻimi ʻana a ka mm -hmm. hoʻopili ʻana me ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi mm -hmm. no ka mea ma koʻu kaiāulu ʻaʻole nui loa. Mm -hmm. A no laila, ʻo kaʻu nīnau, mm -hmm. pehea inā ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano kākoʻo mm -hmm. ma ko ʻoukou wā e, e hānai ana i ke keiki, mm -hmm. a ko ʻolua wā e hānai ana i ke keiki. Ua no, ua, ua, ʻaʻole wau ʻike inā he manaʻo kou no kēia, akā, mamake wau ʻike kou manaʻo inā he manaʻo kou no ka hana ʻokoʻa paha ma kekahi mm -hmm. ʻano, mm -hmm. ʻoiai, okay, inā ʻo kēia ke ʻano o ka nohona, hana wau ma kēia, akā, mm -hmm. ʻokoʻa ka nohona, maliʻa, pono wau e hana ʻokoʻa mm -hmm. no ka hiki aku i kahi aʻu e ʻimi ana e, e hiki aku ai. Mm -hmm. A no laila, he manaʻo paha kou no kēlā, a no ka hana oh. inā ua, ʻeā, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano kākoʻo, a he mau hana ʻokoʻa paha? Ua E ʻōlelo ana wau i kēia a ʻike ʻoe, um, ʻaʻole ia he hana nui loa ka hānai ʻana i nā keiki um, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a, um, a makemake e pili pū me ka ʻohana. No laila, akā ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻōlelo o ka ʻohana ma nā ʻaoʻao ʻelua. Um, eia naʻe, na nā keiki i ʻano huki i ka ʻohana i loko o ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻaʻole me kēia kā māua mau keiki, ʻaʻole paha koʻu makuakāne um, ʻōlelo Hawaiʻi iki iā mākou, akā ʻo, ua ʻike ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hānai ʻia ʻo ia e kona kupuna wahine. He mele hoʻāla kāna, he nā ʻano mea like ʻole. ʻAkahi nō a hoʻolohe hou i nehinei. ʻAe. A ʻo ia ka ʻoiaʻiʻo o kona wā kamaliʻi. No laila, um, akā, lōʻihi kona ʻōlelo ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi, haʻalele ʻo ia i ka ʻāina no kekahi wā, kekahi mau makahiki, no ka hele kula, kēlā mau mea, akā, um, ma kēia pae makahiki ʻike wau, nui kona um, kiʻi ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, nui kona makemake e hoʻoikaika, e hoʻomanaʻo um, i nā ʻōlelo i paʻa iā ia, akā, um, no laila, Mai ka pono e mōakāka loa i nā ʻohana a, a me ka poʻe um, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea e hoʻopili mai ana iā kākou i ko kākou mau kūpuna a me ke kuanaʻike a me ka, ka nānā ʻana i ke ao holoʻokoʻa a me ka ʻike ʻana ma ko kākou ʻano he Hawaiʻi. ʻO hana lākou me kēia, akā, ʻano ʻē koʻu naʻau ke ʻike wau ma kiʻiwawe i kēia kiʻi aloha lā hānau i koʻu hoa, akā ʻaʻole koʻu hoa ma ke kiʻi, he kiʻi oʻu e aloha ana iā ia ma kekahi ʻano. Akā, me, aia kēlā he hoʻoulu i ke kuanaʻike o um, ka poʻe no ka, a laila, nīnau wau i nā keiki, oh, He aha kou manaʻo no kēlā? ʻAno ʻē ma, ʻano ʻē, akā, um, kelepona wau i koʻu mau hoa a aloha aku iā lākou ma ka lā hānau. Akā, ʻaʻole ʻano ʻē i ka hapanui o ka poʻe. A oki loa nā ʻōpio, Hawaiʻi, Hawaiʻi ʻole o kēia wā, ʻo ia ke ʻano o kēia au. No laila, ʻo ka ʻōlelo ka mea e ʻano hoʻopili ana iā kākou i kekahi ʻano noʻonoʻo um, i ka nui. A, a, a he ʻōlelo, a e hoʻopili ana i, e aʻo ana iā kākou i nā hana no ka mālama ʻana i kēia ʻāina no ka mea no ʻaneʻi nō um, kākou. A aia i loko o kā kākou ʻōlelo ke ʻano o ka, nā ʻōlelo noʻeau, yeah? Yeah. Aloha kekahi i kekahi. Um, ʻaʻole pau ka ʻike i ka hālau hoʻokahi. He mau ʻōlelo aʻoaʻo kēia i loko o kā kākou ʻōlelo. No laila, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, Inā ʻaʻole loaʻa koʻu kaiāulu e like me ka mea i loaʻa ma ka wā kamaliʻi o nā keiki, um, akā, ʻo ia ka pahuhopu, manaʻo wau, ʻoi aku ka nui o ka hana, ʻo ia wale nō. Um, hoʻolele ʻia ʻo, nui nā kumu waiwai naʻe, kani ʻāina, hoʻolele ʻia, ʻaʻole, akā ʻano like me ka lekiō ma kekahi aka, ma ka hoʻomākaukau. ʻAʻole hoʻolohe pono ana, akā, ʻoi aku koʻu hoihoi i ka um, hoʻolele i kēlā, a he hoʻolohe hapa ʻAe. i ka moʻolelo ma kahi o ka lohe ʻana i ka nūhou a puni ka honua o kēia wā. Um, no laila, ʻo ia kekahi mea, ʻo ka mea hoʻomakeʻaka ma ka launa kino ʻana o Hiʻiaka me Larry Tūtūlale, ʻano hauʻoli kona mau maka, a laila, hākilo wale ʻo ia iā Tūtūlale, ka manawa mua o ka ʻike ʻana he alo he alo, a laila, ʻano, um, ʻoiai he keiki, he kamaliʻi hilahila inā ʻaʻole, inā malihini ke kanaka, um, ʻaʻole ʻo ia i hilahila iki, ua ʻano, um, hele ʻo ia a kokoke, a pili, a laila hākilo wale iā Larry, a nānā nā māua, ke koa no māua, he aha lā, he aha lā kēia? ʻAno ʻē, no ka mea, he, he keiki o ka māmā, holo aku ʻo ia, peʻe, um, inā he malihini, akā, a laila ʻōlelo wau iā Larry, kou leo. Kamaʻāina. Ua kamaʻāina ʻo ia i kou leo no ka nui o kona hoʻolohe ʻana iā um, ka leo Hawaiʻi, kani ʻāina, no laila, um, A Hiʻiaka he ʻekolu, ʻehā makahiki? ʻEkolu. ʻEkolu makahiki ma ia wā. Akā, um, launa me Larry mai ka uh, mea hoʻokahi makahiki mai kolona, no laila, kaʻawale a laila ma ka launa ʻana, yeah, ʻano um, ʻoluʻolu ʻo ia i ka noho pū me ia, kohu mea lā ua kamaʻāina. No laila, ʻo ia paha kā māua hana mea, um, kūkulu i kēia mau hana ma kahi o ka lekiō haole, kani ʻaina hoʻolele kakahiaka. Ma ka ke ahiahi ma ka, ma, ma kahi o ka nānā ʻana iā Netflix, ua nānā, kēlā wā, he mau wikiō hou ka mea a um, um, Kainani mā, um, Oh, ma, ma, Ka ʻIli Lau O Ke Koa, e, e, kēlā mau mea, mea, he mau mea hou loa ma kēlā wā, no laila, aia ma ka wikiō. A, um. Kēlā no kākou wikiō, VHS, ʻeā. ʻAe, he ʻenehana kahiko. Aia ʻo ke koa i loko o kēlā, ka ʻili lau o ke koa, hoʻokahi lālani uh, ma ka ke kiʻiʻoniʻoni, akā, ʻo ia nā mea a māua i nānā ai, a nui ka nānā ʻana i ka hula kekahi um, me nā keiki. No laila, um, ʻaʻohe, ʻaʻohe kīwī kekahi ma ko lākou wā liʻiliʻi. Um, ʻaʻole ʻo ke kīwī ka ʻenehana o kēia wā, akā, um, ua hoʻoholo māua, um, ʻaʻole pono e loaʻa ke kīwī ʻo ka heluhelu, ʻo ka hoʻolohe. Um, a laila ua loaʻa ke kīwī ma hope mai, a uh, nui nā lula no ka lōʻihi. Yeah. ʻAno alu māua ma kēlā kēia manawa me Hiʻiaka, no ka mea, um, ua piʻi nā makahiki. ʻAʻole like ka ʻike aku, yeah, yeah, nānā i ke kīwī. Um, akā, nānā ʻo hoihoi ʻo ia i ka nānā ʻana i nā mea ʻaha Pūnana Leo. Yeah. Yeah, ʻae. A, a me nā mea o kēia wā kekahi. ʻAe. Ua mahalo wau kēlā hōʻike ʻana no ka, um, no ka mea, ua, ʻaʻole mamake e, you know, broken record, akā, um, ua wala, walaʻau ana māua a walaʻau me kekahi poʻe, nā mea a pau ma waho aku, e kāohi ana, e kāohi ana. No laila, um, pēlā koʻu manaʻo, hiki iaʻu ke ʻōlelo, hiki iaʻu ke ʻōlelo 24 hola o ka lā i kaʻu keiki, a manaʻo wau, a, ʻaʻole lawa ka lohe ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, mahalo wau kēia hāpai ʻana mai no ka ʻimi ʻana e hoʻonui aku i ka, ʻaʻole ma waena o ʻoukou wale nō, akā, Kiʻi i ka lipine, ʻeā? A nā kiʻi ʻoniʻoni, wikiō, Pūnana Leo. ʻAe, ʻano maybe basic kona hoʻokakuni ʻia, akā, ai ma laila, leʻaleʻa nā keiki. A hiki i kēia lā, nānā nā keiki i no ka ka loaʻa ʻana o ka nananana i ka ʻO ia nō, ka minoʻaka. Ka minoʻaka a me ka ʻili lau o ke koa, a No ke kino ʻō, ke kino ʻā, naʻi lima ma ke mele hakalama. Kalani Mainuʻu. Kalani, nānā ʻia a hiki i kēia lā. ʻAʻole, ʻaʻole wau lohe i ke keiki ʻōlelo ana, oh, pāpā, ʻanakala, oh, he aha ka pilikia o ke kiʻi? Hoʻomakeʻaka, hoʻomanaʻo wau i ka hōʻea mai o Kauʻi Kaina i ke kula ma ka wā kamaliʻi o kaʻu mau keiki, a ʻo ia ʻo Kalani Mainuʻu. Ua uē makaʻu ʻino loa nā keiki i kona hōʻea kino ʻana. A laila, ua pono e wehewehe, oh, ʻaʻole he kiʻiʻoniʻoni wale nō, akā, hoʻomanaʻo wau i kēlā no ka mea, ʻo ia kā lākou mau kiʻiʻoniʻoni i nānā ai a, um, a laila ma ka nui ʻana aʻe, hiki ke heluhelu, heluhelu puke. A hoʻomanaʻo wau i ka hiapo ma kona ʻōlelo ʻana, Mama, um, Mahalo i kēia poʻe puke ʻōlelo Hawaiʻi i puka hoʻopuka ʻia akā ʻōlelo ʻeha. Akā, ʻano kaumaha ka hopena o nā puke he nui, a nā moʻolelo he nui. ʻO ia, he aha ka manaʻo o kēlā? ʻO, uh, pepehi ke kāne i ka wahine, a i ʻole, um, Ka halo o Puna. Yeah, ʻae, no laila, nui, a noʻonoʻo wau, oh, ʻae, pololei. Pono paha e, akā, uh, ua ʻano maʻalahi no māua ka ʻōlelo ʻana, ʻo, ʻo, pau ka haʻawina hoihoi, ʻeā, heluhelu puke ʻoe. A laila, akā, ʻaʻole māua i nānā maikaʻi i ke ʻano o ka puke a noʻonoʻo, oh, ʻae, ʻano kanaka makua kēia mau haʻawina, aloha, um, lili kēia, no kekahi keiki ʻano um, kula haʻahaʻa. No laila, yeah, ʻo ia kekahi um, mea ʻokoʻa aʻu e hoʻololi ai paha. Um, ʻoi aku ka maikaʻi o koʻu wae ʻana i nā mea. I, i ʻole e luʻuluʻu ka, um, ke keiki i ka hopena o ka wahine uʻi i nā manawa a pau. ʻAe. Yeah, manaʻo wau, pono you know, ke heluhelu i ka moʻolelo, he haʻawina ka moʻolelo, a ʻike kākou i nā hana kūpono e hana ai, a ʻike pū kākou i nā hana e hana ʻole ai. A, akā, pā ana ka naʻau ma kekahi ʻano. ʻAe. Yeah. Ka ʻo ia ka maikaʻi o kēlā mau moʻolelo um, pōkole ma uh, a Pūkuʻi, akā uh, he haʻawina ia na, nā, nā aliʻi hoʻoluhi o Kaʻū. ʻAe. Um, pōkole, ʻae, loaʻa ka make i loko, akā, he haʻawina. He haʻawina, ʻae. ʻAe, ʻae, ʻae. A, a pōkole kūpono paha no nā keiki. Mm-hmm. No laila, ke ke holo nei ka manawa. ʻAe, kala ʻoe. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole loa. Um, ma, maliʻa e māhele ʻelua ana nā nīnauele a pau. Uh, akā, no laila, uh, ua puka kula, uh, kula kiʻekiʻe ʻelua keiki, ma ke, aia ma ke kula nui, a uh, ʻakahi a puka kula ke kolu, Kula nui. e puka ana. Puka ana. He Kēia hoa papa, makahiki, ʻae, kekahi ʻae. mau mahina pōkole. A, a laila ka, a ka muli. A no laila, i loko o kēia mau makahiki he nui o ka hānai ʻana i ke keiki, ka, ka hoʻoikaika ʻana i ka mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka nohona o ke ao. He aha paha ka mea paʻakikī loa o ia hana ʻana? ʻO ka hoʻokō ʻana i kāu pahuhopu i hoʻoholo ai he mau makahiki aku nei. ʻO kekahi, nui nā haʻawina paʻakikī, uh, akā, aia wau e noʻonoʻo ana i ka, um, ka hoʻokaualewa ʻana, ka hoʻokaulike ʻana i ka um, mālama i ka ʻike kuʻuna, ka mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a me ke kāohi ʻole i um, ka hiki iā lākou ke noho i loko o kēia wā me nā ʻano um, kūlelepaho like ʻole, ʻaʻole makemake e kāohi i ko lākou holomua, no ka mea, ʻo ia ke ʻano o kēia. ʻAʻole hiki ke ʻano um, pani ʻia lākou a paʻa i loko o ke, ke kīpuka um, o ka home, uh, a laila kīloi iā lākou ke ao holoʻokoʻa ma ka puka ʻana a noʻonoʻo mākaukau ʻoukou. No ka mea, um, hoʻomanaʻo wau i ke kūʻai ʻana i ke kelepona mua no kā māua hiapo. Nui ko māua ʻo Kekoa walaʻau ʻana i kūʻai, ʻaʻole paha, i mea aha ke kelepona. A laila, ʻo ka mea maikaʻi nona no kā māua kaikamahine, ʻōlelo ʻo ia, Ma, ʻaʻole pono e kūʻai kelepona. Oh, ʻaʻole pono e kūʻai kelepona no ka mea, pehea ʻoe e hoʻokaʻaʻike ai? ʻŌlelo ʻo ia, he kelepona kā koʻu mau hoa a pau loa. Inā pilikia wau ʻo koʻu noi ʻana iā lākou, lawa kēlā. A laila, ʻōlelo māua, akā ʻaʻole makemake e ʻano waiho ʻia ʻoe i hope. No ka mea, i koʻu manaʻo, ʻo ia kekahi hopohopo nui o nā kūpuna, a ʻo ia ke kumu i haʻalele i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hopohopo i ka hiki ʻole ke lanakila nā keiki inā ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō um, ka ʻōlelo i paʻa iā lākou i loko o ke ao Pelekānia o kēlā wā, he e ikaika mai ana i kēlā wā. A ʻo māua pū kekahi, he pehea e koho ai i ka um, nā mea e ʻano pale ai, ʻaʻole e kūʻai, ʻaʻole e hoʻolako, no ka mea, um, he ʻenehana kēlā e hoʻolalau ana paha, e, ʻaʻole e hoʻākea ana, akā, e hōʻike ana i kekahi ʻano noʻonoʻo a ʻaʻole paha mākaukau kā māua mau keiki no ka ʻapo kanaka makua ʻana i kēlā. Um, akā, ʻaʻole pū makemake e hemahema loa uh, ma ka launa ʻana me nā kānaka. Uh, oh, ʻaʻole ʻoe ʻike he aha ʻo Kiʻiwawe? Ma hea ʻoe e noho nei? Ma lalo o ka pōhaku? ʻAe, ma kekahi ʻano, ka pōhaku o Pele. Akā, um, Pōhaku Pele, pōhaku Pele. ʻAe, no laila, um, ma nā ʻanuʻu a pau, a ʻo ka hiapo ka Ka hoʻokolohua. ʻAe. Um, ua pono e ʻano kamaʻilio no kēlā, a laila, um, ua kūʻai i ke kelepona. A, akā he, um, a hoʻohenehene nui ʻia ʻo ia e kona mau hoa, he mea, um, um, kēlā ʻano mea wehe. ʻO ka, e, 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 e. ʻAe, ʻaʻole he mea akamai. E. No Kelepona laila, kāhuli. ʻae, no ka mea, ʻōlelo ʻo ia, ʻo inā ʻo ka, ke kelepona wale ʻana nō iā ʻolua ka pahuhopu, lawa kēlā. Um, ʻaʻole ʻolua makemake e aʻo e nānā ma ka pūnaewele a hana i kēia mau mea hoʻolalau no laila, um, lawa kēia no ka, ʻo ia ka ʻanuʻu mua. A laila, ua kiʻi i ka mea akamai a hiki ke hana i nā ʻano mea, ua loaʻa ke kūlelepaho a ua mea. Akā, ʻaʻole um, kēlā mau mea a pau i ka wā hoʻokahi. A um, ma ka nui ʻana aʻe o nā keiki aʻe, ua ʻano ʻike, ʻo ʻaʻole, he aha ka wai, i mea aha ke kelepona, no ka mea, aia ʻo Māmā ma ka honua kula. ʻElua lumi papa mai koʻu wahi, no laila, inā pilikia maoli wau ʻaʻole i ke kumu e loaʻa i ke kelepona, hiki iaʻu ke hele a kipa iā ia. No laila, ua ʻano ʻae lāua i loko nō o ka loaʻa o ke kelepona i nā hoa. Yeah, ʻano, um, a, a, ʻo ia paha ka, um, ʻaʻohe wā e pau ai kēlā ʻano nīnau ʻana iā kākou iho. ʻO kēia mau mea āu e hāpai nei, ʻaʻole, ma kekahi ʻano, ʻaʻole pili iki ka ʻōlelo Hawaiʻi. He mau manaʻo kālainoʻonoʻo kēia no nā, mamake wau e ʻōlelo nā mākua a pau, ʻaʻole paha, akā no nā mākua kālailai i kā lākou hana, a he kumuhana kēia, a laila, hoʻonui ʻia kēia kumuhana ke pili pū i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e ulu ai he kuanaʻike ʻokoʻa e, e ulu aʻe ana ma ka ʻōlelo haole a i ʻole ma kekahi ʻōlelo, kekahi ʻāina, kekahi lāhui. No laila, a mahalo, ka, he mau haʻawina maikaʻi kēia no, no ka poʻe a pau, a ma ka ʻaoʻao makua, a ma ka ʻaoʻao makua ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka mālama i ka ʻōlelo, he mea nui, akā, i loko o kēlā he kuanaʻike kekahi, a ma kekahi ʻano, ua ʻoi loa aku ka ʻokoʻa ma waena o ke kuanaʻike Hawaiʻi me ke kuanaʻike haole mai ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻōlelo haole wale nō. ʻO ia nō. Kākoʻo. ʻAe. A ʻaʻole, yeah, ʻaʻole wau ʻike, um, ʻoiai ʻaʻole loaʻa nā haʻina, mau nō ko māua i loko o ka hoʻokolohua. Um, a no laila koʻu mahalo ʻana, no ka mea, ma ka hāpai ʻana i kēia, maliʻa e holomua ai nā, nā hoʻokolohua a, o nā kānaka ʻē aʻe, a emi mai kona ʻano hoʻokolohua a he, he hana me kekahi ʻano ʻike, he akamai, i loko nō o ka hana ʻole ma mua, a no laila kuʻu mahalo ʻana iā ʻoe, ka poʻe a pau noho ʻana mai, a he nui nā nīnau, a he makua ʻōpio wau, a eia wau i kēlā lā kēia lā e hoʻokele ana i loko o kēia mau mea, a no laila ka lohe i kou moʻolelo, he kōkua nui ia iaʻu, a manaʻo wau he kōkua nui pū i ka poʻe e hoʻolohe ana. ʻAe, a I koʻu manaʻo, ʻo kekahi haʻawina nui no nā keiki, nā ʻōpio, nā mākua kekahi, um, pono e ʻoluʻolu i ka ʻokoʻa. No kēia wā wale nō. Mm -hmm. Akā, um, hoʻomanaʻo wau i ka um, wā kamaliʻi hahai ka poʻe iā mākou ma nā wahi like ʻole inā he ʻōlelo Hawaiʻi kā mākou ma loko o ke kālekūʻai maʻamau a ʻano um, ʻano makaʻu kekahi manawa no ka mea ʻaʻole maopopo no ke aha kēia poʻe e hahai ana. A laila, ʻano ʻimi ʻo ia i ka wiwo ʻole e. Hewa wau i kēlā. ʻAʻole, ʻimi ʻo ia i ka wiwo ʻole ma ka ʻōlelo ʻana, oh, makemake wale nō wau e nīnau, he ʻōlelo Hawaiʻi kā ʻoukou? A laila, ʻike wau, oh, he aloha kēlā. No laila, um, pane mākou, oh, ʻae, ʻae, me ka noʻonoʻo ʻole, oh, ʻae, he ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, nui nā nīnau, a um, ʻaʻole i loaʻa hoʻokahi manawa o ka hana ʻino ʻia mai o mākou um, e kēlā ʻano poʻe. ʻIke wau he hoihoi maoli nō. Loaʻa ka poʻe mahalo um, ma, lo, ma luna o ke kaʻa ʻōhua e halihali ana mai ke kahua mokulele i ka hoʻolimalima kaʻa, a laila, ʻuwā ana wau, ʻaʻole paha ʻoluʻolu kaʻu ʻōlelo inā maopopo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E leo ʻoukou, ʻoukou ka, inā hala kēia mokulele, pepehi ana ʻoukou, la, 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 la. A laila, huli mai ke kanaka, mahalo, mahalo nui i ko ʻoukou mālama ʻana i ka ʻōlelo o ka ʻāina. A oh, ʻae, ʻae, mahalo. A laila, ʻano pono e hoʻomalu. Um, ʻo wau ka makuahine, ʻuwā ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi uh, ma nā pāʻani a manaʻo paha ka poʻe pupule, akā um, ʻaʻole kaʻu ʻōlelo he pili i kekahi kanaka koe kaʻu keiki. Makemake wau iā ia e ʻike aia wau ma laila. Makemake wau iā ia e ʻike ʻaʻole maopopo iaʻu he aha ka haneli pakeneka, pehea kona nānā ʻana. ʻAʻole ʻo ia kuʻupau ana ma luna o ka hana. Pono ʻo ia e hoʻoikaika. A ʻōlelo ana wau i kēlā, Kuʻupau! Akā, nānā ana ka poʻe, oh, nani loa ka lohe ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, a ʻaʻole ʻo ia ʻike i kaʻu, akā mahalo wau i kona mahalo ʻana i kēlā. Eia naʻe, ʻo ka pahuhopu, e hōʻea kākou i kekahi lā e lilo ai kaʻu mau ʻōlelo ʻuwā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā pāʻani, he mea ʻole, he mea maʻamau. ʻAʻole wau makemake e nānā ʻia ʻo kēlā makuahine ʻo ia ka Hawaiʻi. Akā, um, makemake e um, lilo mākou ka ʻohana Harman he mea maʻamau. A ʻo ia ka pahuhopu, a ʻike wau, ʻike kaʻu mau keiki no ka mea aia ma ka pae e hoʻomaka nei e pili me nā ipo a mea a ʻano nīnau wau, pehea, pehea kāna ʻōlelo Hawaiʻi? Oh, pono ʻo ia e hoʻoikaika akā maopopo iā ia, he koina kēlā inā pili pū ana me aʻu. Oh, maikaʻi. A laila ʻano, oh, okay, mahalo, hiki. Um, ʻo ia ia, ʻaʻole ʻo ia ʻike i kēia manawa, akā akamai ʻo ia māmā, pā ana. Oh, hiki nō. No laila, ʻano, um, a inā mamake e ʻike i kaʻu e ʻōlelo ana e pili ana iā ʻoe, i mua pono o kou maka, maikaʻi ke aʻo ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, ʻike ana ʻoe inā he ʻōlelo ʻoluʻolu a i ʻole he ʻōlelo loiloi ikaika maikaʻi ʻole no kou ʻano, no laila, ʻae. Um, ʻo ia, ʻo ia koʻu manaʻo, e lilo um, kēia mea he mea uh, maʻamau e kani ai ka ʻāina i ka kākākō ʻōlelo ma nā pōʻaiapili like ʻole. ʻAe. No laila, e hoʻomaʻamau kākou, ʻeā? Mm -hmm. A mahalo, mahalo nui. Mm -hmm. Ma ka ʻEkoʻa, mm -hmm. nā, a, oh, a, ua, mana, ua hoʻopuka ʻoe i nā lanakila he nui, akā, he aha, inā ʻaʻole i hoʻopuka ʻia kekahi manaʻo, um, he aha, ma ka ʻEkoʻa, ua hōʻike mai no ka paʻakikī, he aha ka, kekahi lanakila nui? ʻAʻole wau ʻōlelo ana ka, no ka mea, ua lohe wau he mau lanakila. A he aha kekahi lanakila nui o kēia hana ʻana? Uh, ʻo ka I loko nō o ka hala ʻana o nā kūpuna, ka poʻe ʻohana, ka poʻe hoaloha um, i pili loa i kaʻu mau keiki, um, ʻike wau i ma muli o ke ka hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ka um, hoʻoulu ʻia o ko lākou kuanaʻike Hawaiʻi, um, maopopo i kaʻu mau keiki ko lākou kuleana. He kuleana ko lākou. Um, ma mua ma ka wā liʻiliʻi nīnau, oh, no ke aha e ʻōlelo Hawaiʻi ʻole ai inā he Hawaiʻi, blah, blah, blah. A um, ʻike wau kēia manawa ma kēia pae makahiki, um, maopopo i nā, i nā keiki, oh, ʻaʻole i like ko lākou pōmaikaʻi e like me aʻu ma ka um, hānai ʻia, ka hilinaʻi ʻana, ʻaʻole ʻo ke akamai a me ka naʻauao he pili i kekahi ʻōlelo, a ʻaʻole loa he pili i ka ʻōlelo Pelekānia wale nō. Hiki ke um, naʻauao a hōʻike aku i ka naʻauao um, a wehewehe mōakāka i nā manaʻo ma o kā kākou ʻōlelo. A laila, hiki pū ke ʻōlelo ma ka Pelekānia kekahi inā pono. No kou pono. ʻAʻole no koʻu pono, no kou pono. No laila, um, ʻo ka, i koʻu manaʻo, ʻo ko kaʻu mau keiki ʻike ʻana i kēlā, ko lākou kuleana i loko o ka hoʻomau ʻana i kēia ma muli o um, ka hānai ʻia i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka ʻike ʻana, oh, ua pau kēlā kumu, ua pau ʻo ia, kēlā kahu, ua pau ʻo ia. Akā, eia koʻu kino, he kino ikaika, ola wau. A laila, ʻo wau ka mea ʻauamo i kēia kuleana, a laila, a hiki i ka wā e hāʻawi aku ai i kekahi kanaka, um, kekahi kana, um, hanauna hou aku, pēlā e ola ai kēia mau mea a pau. Na ke kanaka e hoʻoholo, e hoʻohana piha i kona kino, kona ʻuhane, nā mea a pau, a, a ola kēlā i, mai kekahi hanauna i kekahi hanauna. No laila, i koʻu manaʻo, paʻa kēlā i kaʻu mau keiki ʻōpio. Um, Hiʻiaka, koe aku ia, akā, inā me kēlā nā, um, nā waiho i ka ʻole o ke, o ka ah. mea, ke kūpaʻa yeah. ma loko o kēia ʻano pōʻaiapili, inā ʻo ia ka laʻana a kona mau hānau mua. Right. Koʻu manaʻo, hahai ana ʻo ia iā lākou kekahi. No laila, ʻae. ʻO ia paha kekahi lanakila. Lanakila nui. Lanakila mm -hmm. nui. Mm -hmm. ʻOiai pololei kāu, ʻeā, uh, ʻo ka ʻōlelo, ʻaʻole kaʻawale mai kekahi mea. Mm -hmm. Pili i nā mea like ʻole. Paʻa ka ʻōlelo, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole he ʻike i ka hua ʻōlelo no surf wale nō. ʻAʻole he, uh, hiki iaʻu ke hoʻopuka i ka pepeke, ʻaike, he. Mm -hmm. Aia ke kuanaʻike, aia ka moʻolelo, aia ka pilina, ka moʻokūʻauhau, kēia mau mea a pau. Aia nō i loko o ka moʻolelo nā haʻawina, no laila, A mahalo ka hoʻomanaʻo ʻana mai, ʻoiai, ke ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo wale nō ka mea e ola ai. A ʻo nā ʻano Hawaiʻi o ke kanaka, ʻeā, a ka mea e hoʻōla pū ʻia ai i loko o kēia hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, a he, he manaʻo, ʻae. A me, i koʻu manaʻo, ka hiki ka hōʻike ʻana i um, nā pōkiʻi iā ka poʻe i loko o ka papahana kēia manawa, um, ua hiki nō ke lanakila. Nui ke kānalua o kekahi poʻe um, i ka hiki ke lanakila ma loko o ke ao Pelekānia ma kekahi ʻano. Um, akā, uh, ʻaʻole i maʻalahi, eia naʻe, ua puka kā māua kaikamahine. Um, puka kulanui ʻo ia, um, inā ʻaʻole ʻoukou ʻike he kanaka uē wau. Kūlū koʻu waimaka kona puka kula i waena o nā miliona kanaka, nui loa ka poʻe. Um, akā, uh, ma kona wā e hoʻopuka manaʻo ai ma kekahi um, hanana o ia pule, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻōlelo lohe ʻia e ka poʻe a pau, ʻaʻole lākou ʻike i kāna e ʻōlelo ana, akā ma hope unuhi ʻo ia, a noʻonoʻo wau, oh, eia kākou ma kēia ʻāina, a um, no kekahi poʻe, ʻo kēlā ka mua a me ka hope o ko lākou lohe ʻana i ka ʻōlelo. Eia naʻe, lohe lākou mai ka waha mai o kēia hanauna, no laila, um, e hiki ana iā lākou ke ʻōlelo, oh, ʻo ia, ua lohe mua wau i kēlā ʻōlelo. He, he ʻōlelo ko ka poʻe Hawaiʻi. Um, ua lohe wau ma kēia puka kula, no laila, uh, I koʻu manaʻo, uh, ʻike lākou i ko lākou kuleana ma ka noke ʻana ma luna o kēia mau mea i emi mai ke kānalua o ka poʻe i ka hiki ke naʻauao a puka lanakila uh, ma ma loko o ka um, ka ke aʻo piha ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Mm-hmm. ʻAe. ʻAno hele a huhū kaʻu mau keiki i ka, no ka mea, ua lohe mua i kēlā, oh, pono e koho ma waena o ka lanakila ma ka ao, um, ke ao naʻauao a me ka um, paʻa o kāu ʻōlelo a me ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka moʻomeheu. A laila, mea, Mamake e paio kālai manaʻo me kēlā kanaka, akā haʻi wau iā lākou, akā naʻaupō ka poʻe. ʻAʻole pono e hele a huhū i kēlā. ʻO ʻoukou ka poʻe e hoʻohuli ana i ko lākou manaʻo ma o kāu hana, kāu lawena, kou hōʻike ʻana a hoʻonaʻauao ʻana, oh, ʻo ia kā, ʻo kēia kaʻu ʻōlelo mai ka hānau ʻia a hiki i kēia wā a Eia wau ma ke kulanui hoʻokahi me ʻoe, ʻeā, e like ka waiwai o kaʻu palapala me kāu. No laila, um, maikaʻi paha kou noʻonoʻo hou i kāu e ʻōlelo nei. A hiki kēia, a ʻaʻole wau i launa me kekahi kanaka ʻōlelo Hawaiʻi i ʻike ʻole i ka ʻōlelo Pelekānia. A hi, a, ʻaʻahe. A, a ʻaʻole wau ʻōlelo ana ʻoiai ʻo noke lākou i ka ʻike, Hiki ke hoʻāʻo e kāohi a kāohi a kāohi, mana nui ka ʻōlelo haole. A ʻaʻole hiki ke. kāohi piha ʻia. A no laila, ʻo kēia hopohopo o ka, ʻo inā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, pehea lā ka ʻōlelo haole, mai hopohopo iki i ka ʻōlelo haole. Hiki ke hoʻāʻo e like me kou makemake e ʻike ana i ka ʻōlelo haole, aia ma ʻō, ma ʻaneʻi, lohe ʻia, ʻike ʻia, ʻaʻahe, ʻaʻahe, ʻaʻahe koho e lanakila ʻole ai ma kēlā ʻaoʻao. E, e, e ʻike ana, akā ʻo ka nīnau, pehea ko kākou ʻaoʻao? ʻAe. ʻEā? A he Pehea ko naʻaupō kākou wale ʻaoʻao? nō, ʻAe. no ka mea, mau nō kākou i loko o ka, nā makahiki mua o ka um, ʻAha Pūnana Leo, ka Pūnana Leo, kēia mau aukahi, ʻo ka hua, nā hua e ʻike ʻia nei, kēia manawa, ʻoni ana ka poʻe, mamake ana e, oh, he aha ko laila, oh, maikaʻi loa ka, kēia poʻe. Um, akā, he hana kekahi, ʻaʻole hiki ke noʻonoʻo ʻo e kiloi ana wau i kaʻu keiki ma ke kula, a laila na lākou e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, na lākou e hoʻopā i ka lawena a hoʻi mai i ka hale a ʻaʻole wau ʻauamo he hana um, e alu like ai ka poʻe o ka, o ke kula, o ka home, i mea e ola maoli ai kēia i loko o nā kānaka. Kākoʻo, kākoʻo. A no laila, he noi kaʻu iā ʻoe. A ma mua o ka hoʻokuʻu ʻana, a i loko o nā, ma luna o nā haʻawina a pau āu i waiho mai ai i mua o mākou, a he noi kēia e, e waiho mai ʻoe he, he ʻōlelo aʻoaʻo paha, he ʻōlelo paipai, he haʻawina hou paha, a no ka poʻe a hoʻolohe mai ana, a e kekahi ʻōlelo aʻoaʻo, ʻōlelo paipai no ka mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm-hmm. Uh, e e komo ka poʻe ma kēia hana, e alu like ma luna o kēia hana. Um, no ka mea, he mōʻaukala ko kākou, he poʻe um, lanakila ma luna o nā ʻāʻumeʻume, nā ālaina a pau, uh, me ka ikaika, no ka mea, a um, ʻaʻole hiki ke um, lanakila inā ʻaʻole ka poʻe ʻae i ka hana pū ʻana, i ka hana ʻana, i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka lawe ʻana i ka ʻike no ka haku kākuni ma kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi, no ka paʻalua, no ka ke kūlelepaho, uh, no ka haʻi ʻeuanelio, ka haʻi ʻana i nā um, ke kūkala nūhou, kēia mau mea a pau e ola ana inā ʻae ka poʻe i kēia kuleana a laila komo wale me ka um, me ka ʻike ke hoʻomau wale nei nō i kekahi um, moʻokūʻauhau lanakila ma luna o ka pono a no ka lāhui. ʻAʻole, um, ʻaʻole ko kākou mau kūpuna i hāʻawi pio ma luna o nā loli he nui o ke ao. ʻAʻole um, kākou hoʻomaka ma kēia hanauna e hāʻawi pio ma luna o ka, ma muli o ka paʻakikī o kekahi mea. A e like me ka nui o ke komo ʻana, um, uh, pēlā e māmā ai ka hana no kākou. A pēlā e, um, e lilo ai kēia nīnauele a me nā manaʻo waiwai a waiwai ʻole paha a pau, he mea ʻole no ka mea ʻaʻole ana pono ʻoe nā mākua o kēia wā e ʻimi i nā pōʻai e mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aia ana, māmā ana kēia hana no ka mea aia ana ma ʻō a ma ʻaneʻi, huli ana ma ʻaneʻi, he hoalauna, huli ana ma ʻō, ʻoka ana wau i kaʻu meaʻai, he hoalauna ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ʻike wau, ʻoi loa aku ka nui o ka poʻe e, a ʻaʻole wau ʻike inā loaʻa kekahi ʻano uhi ma luna aʻe e ʻōlelo ana he ʻōlelo Hawaiʻi, akā ma nā wahi a pau aʻu e ʻōlelo ana, e hele ai, inā ʻo ka mini mart, inā ʻo ka mea, ke ʻōlelo wau mahalo, a laila, kiʻi ana kēlā limahana ma luna o ka ʻike ʻōlelo Hawaiʻi liʻiliʻi loa, a ʻōlelo, ʻo ʻaʻole pilikia, mālama pono, no ka mea, makemake e hana pū me kākou. Um. Akā, ʻo ia wale nō koʻu aʻoaʻo e, e ʻike kākou aia kēlā i loko o kākou a pau kēia um, ikaika e pono ai ka lanakila ʻana o kā kākou mau um, kā, kā kākou ʻōlelo no um, kēia hanauna, no nā hanauna e hiki mai ana. ʻAe, ʻo ia, na wai, na wai hoʻi ka ʻole o kēia wiwo ʻole, kēia akamai he alanui nō i waele ʻia, i maʻa i ka hele ʻia e ko kākou mau kūpuna. No laila, ʻo kākou pū kekahi i loko o kēlā. ʻAe, ʻo ia koʻu manaʻo. ʻO ia, ho nui loa koʻu mahalo iā ʻoe, e, mm -hmm. e Pele. A uh, kēia hoʻonaʻauao ʻana mai iā, iā mākou, uh, kēia mau moʻolelo, kēia mau haʻawina, kēia mau lanakila nui. A uh, ke mahalo aku nei wau iā ʻoe uh, i kēia mau moʻolelo a me kā, kā ʻolua ʻo Kekoa mau hana, ka hana a ka ʻohana, nā kūpuna, a pā loa, manaʻo wau pā loa mākou a pau i, ʻaʻole i kēia moʻolelo wale nō akā i ka hana. A ʻo kā ʻolua hana, kā ʻoukou hana, ʻaʻole he hoʻōla wale nō i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā he hoʻōla i ka Hawaiʻi. ʻEā, ka, ke kanaka ʻana o ka Hawaiʻi, ka Hawaiʻi ʻana o ke kanaka Hawaiʻi. A no laila, he, he mea nui kēia i ka ʻōlelo, akā he mea nui kēia i ka lāhui kekahi. A no laila, mahalo ka hoʻoikaika ʻana mai iā, iā kākou a pau a ma o kā ʻolua hana. A no laila, e ka, e ka poʻe hoʻolohe, a aloha ʻino, ʻeā, ua, ua hiki aku i ka pau ʻana o kēia uh, nīnauele no kēia hui ʻana. Akā, uh, e like me uh, kā Pele i ʻōlelo mai ai, uh, ʻaʻole kākou, uh, ʻo kākou he lāhui lanakila, a ʻo kā kākou ʻōlelo, he ʻōlelo lanakila. ʻAʻole kākou e ʻae, a, a ma ko kākou ʻae wale ʻana nō e, e lanakila ʻole ai kākou. ʻEā, no laila, ʻaʻole loa kākou e ʻae i kēlā. A, a ma luna o kekahi o kāna mau mea i hoʻopuka mai ai, ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, puka i waho, ʻōlelo Hawaiʻi. Kula a ma ka pāka, ma kahakai, ma ka hale kūʻai. ʻŌlelo Hawaiʻi kākou no ka mea ʻaʻole he ʻōlelo wale nō. Lohe ka poʻe, ʻike ka poʻe, pā ka naʻau o ka poʻe, mamake e hahai iā ʻoe i ʻō a i ʻaneʻi, mamake lohe, hoihoi lākou. A, a maikaʻi ko kākou ʻōlelo ʻana, e, e, e hoʻouna i ke keiki i ke kula, e mea, e aʻo ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, i kekahi manawa, ʻaʻole pono. Lawa ka ʻōlelo ʻana wale, ka ʻōlelo ʻana i mua o lākou, keu hoʻi me ke keiki, a ʻike i kēlā ola ma ke keiki. ʻAʻahe mea e like ai ka pā ʻana o ka naʻau i ka ʻike i kēia mau lanakila, kēia holomua, kēia kuluma ʻana ma ke keiki. No laila, ʻaʻale kākou hilahila, ʻaʻale kākou makaʻu, ʻaʻa kākou, a i loko o kēia ʻaʻa ʻana, e pēlā e lau aʻe ai ke ola o kā kākou ʻōlelo. A no laila. Makemake e. ʻAe, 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 ʻo ia. Mea, kala mai. ʻAʻole. Makemake e mea uh, mahalo iā ʻoe um, i ka ʻAha Pūnana Leo kekahi a um, e like me ka ʻōlelo a koʻu mau kūpuna, inā ua ʻōlelo wau i kekahi mea um, i pāhewa i ka naʻau o haʻi, i kūpono, i kū ʻole i ka pono, um, e huikala mai ia ʻoki hoʻokaʻawale, ʻo ia ka um, ʻaʻole ʻo kēlā koʻu manaʻo, akā makemake pū e um, no nā inoa i hoʻopuka ʻia, nā inoa i hoʻopuka ʻole ʻia, um, e ʻike ka poʻe uh, he mea liʻiliʻi wale nō uh, kā mākou hana a, a ua hiki ke hoʻokō ʻia ma muli o um, ke kākoʻo a me ke aloha nui a me ka hoʻonaʻauao ʻia e um, nā kūpuna, nā mākua, nā, um, nā kumu kekahi, nā hoa um, no kēia mau makahiki. ʻAʻole ʻano um, um, hoʻokano mai, ʻaʻole um, i uh, loiloi um, pupuka mai i kā māua hana a ma muli o kēlā ka nui o ke aloha um, i, i hiki ai ke a me ka ʻAha Pūnana Leo kēia mau hui um, i hiki ke uh, hana ʻia kēia. No laila, ua, ma mua o kou pani ʻana, ua makemake wau e hoʻopuka i kēlā a um, a nui hou aku nā inoa aʻu i hoʻopuka ʻole ai, akā um, ʻo māua ʻo Kekoa. um, a me ka ʻohana aia i loko o ka mahalo ʻana iā lākou kekahi. Uh, ʻae, a me ka mihi inā ua hana wau i kekahi, ʻōlelo wau i kekahi mea kūpono ʻole, um, ʻae, e, he mihi kēlā kekahi. Mahalo. Mahalo iā ʻoe. Ola ia mau inoa a pau, a, a ola nui kākou. ʻAe. A no laila, a hiki i kekahi pukana, a hui hou aku kākou. Aloha. Mahalo. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.